Mông anai bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, mông anai mơnit anai gơmơi kiăng ră ruai kơ ayŏng adơi gơmơi anai lĕ, yua dah tơlơi anai lĕ gơmơi hmâo mă mơ̆ng ayŏng adơi mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, anŭn mơ̆ng anih kơ krĭng Phú Yên anai. Phú Yên yua dah hmâo lu kơnuk kơna anai ñu prŭng. Laih dơ̆ng mă lŏn ala, laih anŭn plư kơ ană ƀuôn sang, iâu nao kiăng nao pơsă ƀôdah nao pơwĭt nao yua hăng tơlơi bruă tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta, laih dơ̆ng tơlơi đaŏ. Yua anŭn, kâo kiăng tơña ih, anai, yua abih bang ih ƀuh anŭn tui krĭng ih kơ anih Phú Yên hiư̆m pă lĕ, ñu hmâo iâu ih, ƀôdah ñu hmâo pơdah kơ tơlơi tŭ mơ̆ng kơnuk kơna Yuan lĕ. Ih ruai ƀing ayŏng adơi thâo. Snăn, lu hĭn kâo bơni čang Ơi Adai lĕ bơni kơ jih, kơ jih jang, mơi čang kơ tah, tơlơi phung cộng sản Việt Nam, săk mơ̆ng Thái Lan, ta ƀar anŭn. Snăn anai jing, hmâo hrơi 20 mlan 8, thŭn 2022. Hmâo phung công an huyện, công an tỉnh, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Pơ dua čô anŭn, đĭ rup pơtlon anŭn, pơ dua čô công an dih anŭn, tỉnh hă huyện anŭn? Ƀu thâo krăn ôh jing anŭn, čai lĕ, tin tức đang cung cấp jing ƀu klă ƀiădah hình ảnh, hình ảnh, lu hĭn kâo čang ră tơlơi kơ ƀuôn Yô, xã Ê Lê, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Ma túy. Jing sĕ sĕ không, ƀuh yơh, rup mơ̆ng tơnăn bloh. Công an nao čơpia anŭn mời gơ̆ nao cưỡng chế đất đai Yuan pia. Mă lŏn ala gơ̆. Snăn ih ƀuh anŭn tơlơi anŭn si ngă, tơlơi anai mơ̆ng rơnŭk rơnua. Mơ̆ng rơnŭk rơnua ih rơnŭk anai. Tơlơi anai jing ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ phung Yuan klin ngă sat, tơm juă mă lŏn tơnah Đêga drei. Anŭn tơlơi anai jing ih rơnŭk thŭn 2001 truh kơ anai hĭn, tơlơi kơ ơi khua Ama Čăm, wơ̆t kơ phung ơi khua Sơkơk ih lâo dih. Út Riêu. Ƀuôn sang ta Út Riêu jing phung anŭn jing phung čăm đe ơi khua Sơkơk drei anŭn jing rơnŭk anŭn jing ñu mă bruă kơ ană Đêga drei. Čang kơ mơduah tơlơi tăp mơdưr. Huĭ tơlơi tơm juă snei yơh. Anŭn, ơi khua Sơkơk lâo đưm đă lâo anŭn, rơnŭk ñu dŏ hơdip anŭn ñu, jing ñu Út Riêu kơ tơlơi čang duah tơlơi tăp mơdưr, tơlơi tơm juă ngă lŏn anai. Anŭn truh anŭn rơnŭk anŭn ană Đêga drei ƀu thâo ôh. Ană Đêga drei pŭk nao hăng nao phung cộng sản Việt Nam. Mơ̆ lĕ tơlơi ngê anai, mơ̆ tơlơi čang tơlơi bi rŭng lŏ ôh. Anŭn anai hĭn drei ƀuh mơ̆ tơlơi ngê, ka mơ̆ tơlơi ngê ôh. Snăn truh anai hĭn jing, tơlơi kơ pia Yuan pia đấu tranh čih ơi khua Ama Čăm đấu tranh mơ̆n. Kơ tơlơi tự do nhân quyền, tự do tôn giáo anai. Čang pơklaih kơ tơlơi ană Đêga drei ngă hlŭn kơ phung cộng sản Việt Nam. Wơ̆t kơ tơlơi mă lŏn ala kơ ană Đêga drei tơm juă. Yua riêng kơ ñu pia anŭn, ƀuôn Yô, xã Ê Lê, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên mơ̆ lu anŏ mơkăn. Tơdơi sĕ ih ƀuh kơ ƀuh anŭn, lu anŏ mơkăn kơ mơ̆, ƀiădah sĕ ih ƀuh anŭn krĭng kơ ih ƀuh ăt snăn mơ̆ mă. Hmâo, hmâo. Yua anŭn, met wa ayŏng adơi ah, tui ayŏng adơi gơmơi ră ruai anai lĕ, ta ƀuh lu tơlơi krŭ. Abih bang ta khăp kơ ană ƀuôn sang ih. Lui sang anŏ, lui plei pla, wơ̆t rơnŭk đưm dih ih ƀu hăm ñuôl kơ kaĭ mơ̆. Truh kơ Wiam Bát Thom. Wiam Bát Thom kơ djai lĕ anai, kơ tiếp kơ ƀơi tlôn dơ̆ng, Wiam Bát Čăm. Laih dơ̆ng lu ayŏng adơi dơ̆ng ih mŭt ih duen đa ih. Đa Wiam Bát Git đa, dŏ khăp kơ ană ƀuôn sang ta ră anai dŏ hơdơr glaĭ tui duah tui tơña. Yua anŭn ră anai gơmơi hmâo pran jua hŏk mơak hrŏm tơ ih met wa ayŏng adơi ah. Ră anai ană plei pla ta ră anai tui hăng ƀing ñu pơhiăp kơ ih, tui ih hmư̆ lĕ kơ anai. Ñu lĕ ră anai mơi dŏ hăng Yuan ƀơ̆ng prăk Yuan. Tơlơi anai hiư̆m pă tui ih hmư̆ tơlơi ñu tơña ih tui anŭn lĕ. Snăn ƀing găp kâo mơ̆ hlăm Facebook hrơi ih lâo dih, ih ƀuh mơ̆ hlăm Facebook kâo anai ñu chặn laih, ñu pia hạn chế laih. Kâo livestream, yua dah anŭn lu thành phần ñu pia anŭn ƀing phản động mơ̆ dah anŭn phung Yuan. Ñu pia anŭn kết bạn ñu hăng kâo. Laih ñu lĕ kâo ñu lĕ tỉnh trưởng Phú Yên. Laih ñu lĕ kâo phó kơ ơi khua Ama Čăm. Snăn tơdah kâo lĕ ñu tơdah kâo phó ơi khua Ama Čăm, mơ̆ dah kâo tỉnh trưởng hĕ, kâo ană Đêga kâo, anŭn djŏ mơ̆ kơ ih. Laih anŭn phung đê ñu lĕ tơdah ih ngă anŭn soh mơ̆ djŏ ôh. Ñu lĕ, anai hĭn ih yua prăk kâo. Anŭn tui si đưm đă phŭn dô anŭn Khua Yang Yêsu ñu mă lĕ, ih hrĕ lĕ prăk, anŭn tơ kâo lăng. Khua Yang Yêsu lĕ prăk anai, lĕ rup anai lĕ pô. Lĕ rup anai rup Sêsar. Prăk anai Sêsar, anai wĭt Sêsar, anai ai wĭt Sêsar. Snăn mơ̆ mông anai, jing Cộng sản Việt Nam mă lŏn ala drei mơ̆ng thŭn 1975. Truh anai hĭn jing 48 thŭn laih. Snăn ñu lĕ anŭn čang brơi wĭt lŏn ala drei. Ka mơ̆ wĭt ôh, anŭn anai hĭn mơ̆ ơi khua Ama Čăm drei đấu tranh čang brơi mă wĭt lŏn ala drei. Tơdah drei mơ̆ lŏn ala, drei yua prăk brơi, drei mơ̆ yua ôh prăk phung Cộng sản Việt Nam. Anŭn hrơi 24 mlan 8 dih anŭn. Msĕ si hmâo hơbôh gŏ sang. Msĕ si gŏ sang ơi Dŭm Lĭt. Phung công an nao. Tơ anŭn, ñu chấp sum công an, ih deh giao thông, mơ̆ đèn mă tơ tlôn. Laih ñu brơi sa čô mơnuih ñu kĭ hră, kâo mĭn hră anŭn ñu kĭ. Brơi hyu hiă lăn anai lăn adih ôh. Tơ ñu pia ñu quản chế gơ̆. Brơi hyu ôh. Tơdah tơ anŭn ñu pia ƀuôn pưng xã Ea Lâm anŭn či điểm nóng. Drei ƀuh hĕ rup mlŏh, video mlŏh. Tơlơi ñu ngă anŭn kâo mơ̆ mơ̆ tŭ ư ôh, tơlơi ñu ngă snăn. Ñu nao truh kơ ƀuôn sang. Ñu ngă sat. Anai ƀăng pia bằng chứng vật chứng mơ̆, anai ñu lĕ ƀu mơ̆ tơlơi tơm juă, lăng yơh, ayŏng adơi. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang tui ih ƀuh laih rup mơi pơdah pơtlon anai lĕ ƀing công an dua čô công an đĭ dêh giao thông tui ih lăng pơtlon ih ƀuh. Ñu nao brơi kơ ană ƀôn sang ană kĭ, kĭ hră anŭn. Lĕ kĭ hră hơget ñu ngă, kĭ hră anŭn lĕ ƀu brơi đuaĭ hyu plơi dih plơi anai ôh. Bruă sa. Dua dơ̆ng ră anai kơ ană ƀôn sang ta ră anai lĕ lu dŏ jrŏk lan. Đa lĕ ñu đing kơ bruă anai mơ̆ng thĭt ôh ñu lĕ. Yua tơ anŭn yơh ñu mŭt mă bruă Yuan. Laih dơ̆ng pơčŭt kơ ayŏng adơi, pơrai kơ amĭ ama, pơkah ană biă. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, brơi ih krăp lăng, ih krăp sem abih bang kơ bruă ră anai, wơ̆t kơ mơi pô, wơ̆t mĕt wa, ayŏng adơi ta dŏ čar rơngiao, mơi hmâo kơdŭn sa mơta pơčŭt ôh. Yua hơget lĕ, mơi hmâo kơdŭn, yua dah abih bang bruă. Mơi đuaĭ pơ čar arăng ƀu djơ̆ mơi ƀu kiăng tŭ pĭt ôh. Yua dah mơi dŏ čar arăng ƀu djơ̆ lŏn ala kơ mơi pô. Mơi dŏ čar arăng anai lĕ, mơi đuaĭ čar arăng lĕ mơi kiăng djru bruă. Laih dơ̆ng kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ ană ƀôn sang ta, wơ̆t kơ mơi pô. Yua anŭn tơdah hiư̆m pă ƀing ih kiăng pơmĭn, laih dơ̆ng bruă ƀu hmâo tơlơi dưi tui, ƀôdah ƀu dưi, abih bang bruă, hlơi thâo ngă, lĕ kơ ngă, hlơi thâo ngă dŏ kret, anăm dŏ pơrŭng kơ ayŏng adơi, mĕt wa, kơ tơlơi ôh. Tui ră anai tui hăng lĕ, kơnai kơ anai lĕ, pưp lu, hăng tơlơi ñu hmâo kết bạn Facebook wơ̆t công an, wơ̆t ană ƀôn sang lu ră čŏt ih. Đa lĕ gơ̆ mă bruă tơlơi tỉnh trưởng. Tơdah ñu lĕ tỉnh trưởng ta mơ̆, djơ̆ mơ̆, yua hơget lĕ. Ta ngă tỉnh trưởng ta lĕ ƀu djơ̆ tỉnh trưởng kơ ta ngă kơ Yuan ôh. Tỉnh trưởng kơ ană ƀôn sang pô, khua kơ ană ƀôn sang ta pô, pơala kơ ană ƀôn sang ta pô. Ih mĭn lĕ ngă khua, lĕ ngă amĭ ama mơak hă, mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang hmâo mơak, leh lăm mă. Dŏ djơ̆ anŭn ană ƀôn sang ñu mơni, pơ bruă ƀu djơ̆ arăng ñik ñak. Yua anŭn abih bang bruă ƀing ih ƀu dưi ngă ah, mơi dưi ngă ră anai. Yua anŭn ta ƀuh, yua ană ƀôn sang ka thâo ñu mưč, tơlơi ñu mưč săm, tơlơi ñu mưč tơ jing djơ̆ tơlơi. Snăn kâo, mông anai jing, kâo čang iâu mthưr kơ jih jang ayŏng adơi. Msĕ si anŭn, ih ƀuh yơh Facebook, ih tuôn ƀôn dak, ñu lu tơlơi djik djak arăng. Laih anŭn ñu pia Kinh Khuê, laih Sơr Bang, laih Neh Hê, lu phung anŭn. Ñu mdăp ƀô̆ mta, ñu ƀu hưn dah ôh kơ drei. Tơlơi ñu kết bạn hăng drei, drei gơ̆, mơ̆ ñu mă, mơ̆ mă ôh. Snăn tơdah ayŏng adơi mơ̆ mă, ngă kết bạn hăng Facebook ñu, mơ̆ blŭ mbĭt. Kâo čang brơi ih mă rup ñu, brơi kơ hmei čang brơi. Đŭng dah kơ lăm jih jang, čang thâo krăl lăm ƀô̆ mta ñu, ñu anai či pơkơdơ̆ng hăng anăk Đêga drei. Tơdah ñu anăk Đêga drei, ñu Jrai ñu pơkơdơ̆ng hăng drei lŏ. Jing ñu, ñu yơh pô Yuan pia anŭn, mă phung roh mŭt nao hlăm čar Đêga, lĕ sĭ lŏn anăk Đêga drei. Pla anăk plei pla. Pla pla anăk plei pla drei. Snăn tơlơi anŭn kâo mĭn anŭn jăk hĭn ih mdei. Tơ ih ƀu mdei ôh, srơi drei mâo tơlơi jing, mâo lŏn čar jing. Arăng mâo khoan hồng ôh ih. Arăng mâo pap drei ôh ih. Arăng tơ anăp anai, mlan tơpăn anai, srăng anăk Đêga drei, srăng arăng iâu bi kƀĭn. Laih anŭn čang hưn dah, hlăm hlơi pô djă bruă anăk Đêga drei. Snăn kâo mă tui si kâo thâo. Bơni ih lu yua tơ anŭn tơlơi anai ih ƀuh laih. Yua lu mơ̆ ayŏng adơi tơña. Ñu lĕ hiư̆m pă lĕ ƀing kơnuk kơna, ană ƀu Yuan dŏ yua kơ ană Jrai rơbê ta tơ anai ñu lĕ. Hiư̆m pă dah adung pha mta pơkŏn ñu lĕ. Ƀing ñu anai ƀing ngă bruă asâo Yuan anai, công an tỉnh, công an huyện anai, ƀôdah cơ động anai. Ñu điều tra čăm piêng lu ñu ngă sat ană Jrai rơbê ta hiư̆m pă ƀing ñu anai. Arăng pơdjai hă ƀôdah mĭn lui, anŭn ñu tơña kâo. Ƀơi kiăng ta ih ƀuh ñu tơlơi ñu tơña anŭn ih pơmĭn lah hiư̆m pă lĕ. Tơlơi ñu tơña anŭn, yua yơh. Tui hluai anŭn tơlơi phiăn ñu soh, hlăm tơlơi phiăn ñu srăng tŭ hlăm tơlơi phiăn. Tơdah ñu năng hăng tơlơi phiăn djai, ñu srăng phiăn djai ñu. Tơdah ñu mơ̆ năng tơlơi phiăn djai ôh, lui. Ƀiădah, boh nik ñu, Yuan pia anŭn tốt nhất ñu pia anŭn, pia ăn năn hối cải đấy. Ăn năn hối cải. Sĕ ñu lui, ñu lui wir. Laih ñu pia anŭn srăng pap brơi. Tơdah ñu khăng khăng mâo lui wir ôh, arăng mâo pap brơi ôh. Sĕ anai hĭn kơ drei hmư̆ laih dăm tar ƀar hlăm TV tin tức hlăm Việt Nam. Anai hĭn kơ Sơr Bá Khăp, mơdah anŭn, kơ Sơr Phước Hà. Anai hĭn chính, Tô Lâm yơh, jing ƀing đĭ ñu mă bruă kơ phó công an tỉnh Gia Lai. Kơ yua hơget, ih lâo dih ñu ngă bruă hlăm quốc hội, anai hĭn ñu mă bruă hlăm tỉnh Gia Lai. Kơ yua dah, anai hĭn anăk Đêga drei srăng jing, anăk Đêga drei srăng mâo sĭt, snăn ñu čang brơi, Sơr Bá Khăp anŭn jing anăk Đêga drei mơ̆n, čang brơi, ñu pia mă gậy ông đập lưng ông Yuan pia. Gậy ông đập lưng ông. Snăn ih ƀuh mă anai hĭn, kơ ƀuh anŭn ƀơi hlăm tin tức lu răm rŏ, kơ yua dah Phước Hà ñu srăng jing, pia anŭn Tô Lâm bổ nhiệm ñu pia. Chức vụ phó công an tỉnh Gia Lai. Jing ñu, jing, ƀiă hă Bá Khăp anŭn lĕ jing mơ̆ng anai pơ anăp tui ñu ƀuăn drŏng tui Tô Lâm anŭn ñu lĕ jing plih bruă ama ñu jing. Kơ Sơr Phước lĕ. Kơ Sơr Phước kăn jing ama ñu anŭn jing mă bruă prŏng mơ̆n. Anai hĭn sĕ si ñu pia anŭn, ñu pia, kơ yua dah, Ñu brơi kơ sơ ƀơ khăp anai, jing ngă akŏ anăk Đêga drei, čang brơi tơm juă anăk Đêga drei, čang brơi lui biă ñu pia anŭn, Yuan pia ƀŭng ƀŭng ƀăt ƀăt kơ pia hăng kơ. Snăn anăk Đêga ñu brơi anŭn, đa sơ ƀơ khăp anai mă bruă prŏng. Đa jih prŏng tơlơi anŭn jing dưới sự lãnh đạo ñu. Msĕ si ƀơ khăp anai mă bruă, djŏ či mơ̆ pia mă bruă kơ tơlơi čang kơ bruă ôh, ñu mă bruă kơ prăk mlan đôč. Tơdah anai hĭn čih čang hlăm čar Việt Nam. Tơdah mă bruă mơ̆ng prăk mlan ôh, ñu mơ̆ mă ôh. Anŭn tĕ ôh kơ prăk. Êlâo anŭn ñu dŏ quốc hội anŭn msĕ si ñu đấu tranh về anŏ tơlơi kơ ñu phát biểu kơ tơlơi đấu tranh kơ anŏ tơlơi bruă mnia anai, anŏ tơlơi thủy điện anai, tơlơi anai tlưh čơ ia anai. Snăn jing ñu ƀuh anŭn kơ đấu tranh anŭn ñu mĭn dah anŭn ƀơ khăp anai sĕ arăng laĭ anŭn, čang kơ prăk hĕ ñu. Dŏ tơ̆ng ñu, dŏ tơ̆ng ñu. Yua ƀơ khăp mă tơlơi soh ñu, ñu snăn ñu bi mdê hĕ dŏ anŭn, nhiệm kỳ quốc hội anai ñu klă mă dŏ tơlơi kơ bruă kơ phó giám đốc công an tỉnh Gia Lai. Snăn ñu mă anŭn ñu čang brơi anŭn ñu pia anŭn ƀun ƀă kôp či Yuan pia anŭn, ƀă hăng kôp. Ñu čang pơjing anăk Đêga drei, ñu mă anăk Đêga drei mơ̆ng ih drei. Sa hrơi drei mâo tơlơi soh anai tơ ñu lĕ mơi mâo, ñu lih. Yua dah ƀơ khăp anai ñu mâo thâo chính trị lý luận, trình độ văn hóa ñu mâo. Ƀiădah anŭn bằng thạc sĩ luật anai dih ñu mâo. Ƀiădah riêng boh kŏ ñu čang arăng pia anŭn phung cộng sản, ăt lĕ ƀut phung cộng sản Việt Nam. Snăn ayŏng adơi amai adơi. Yua anŭn tơlơi msĕ ha tui hăng kơ anai anai ruai lĕ, ih ƀuh laih, mĕt wa ayŏng adơi, ayŏng adơi kơ mơi pơtă ruai ruai lĕ. Tui hăng ƀơ khăp ƀu hmâo pha ria lơi tui kâo, Yuan yua ví dụ. Tui kâo pô kâo dŏ sang krư̆, lu bit kâo dŏ, kâo dŏ mơ̆ng Phú Yên dih. Ih thâo. Kâo dŏ Phú Yên lĕ pô ñu dŏ hăng kâo mbĭt hăng kâo Phú Yên lĕ ih ƀuh. Kâo pơkơdơ̆ng tăng tết tăng meh kơ ñu. Samơ̆ hiư̆m pă kiăng kâo pơkơdơ̆ng anai ñu ƀu brơi kâo či čoh tah. Ñu brơi kâo kiă kriê ƀing tơpul anŭn. Kiă kriê ƀing tơpul lĕ. Anai kiă djă ia anai wai lăng ayŏng adơi ih ñă đôč yơh. Yua anŭn ñu ƀuh laih. Ƀu hmâo pha ria lơi, kơ sa hrơi ƀơ khăp anai. Ih lăng, hlâo dih ñu pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna yua lĕ ngă thủy điện anai. Lĕ điện năng lượng mặt trời. Ñu pơkơdơ̆ng. Anŭn ñu thâo laih ƀơ khăp anai lĕ hmâo tơlơi rơgơi, hmâo tơlơi mĭn. Ƀôdah hiư̆m pă ñu ĕp thuột ñu lĕ. Ƀôdah ñu mă ƀơ khăp anai ngă prŏng tui yơh. Anŭn kah ñu dưi mă anăn ƀơ khăp anai laih. Dưi git rai mơnuih Tây Nguyên ta ñu mĭn. Samơ̆ tơlơi anŭn ñu soh tơlơi ñu, ñu yua Yuan pia sai lầm kơ bruă kơ ñu ngă laih. Ñu mĭn ñu lợi dụng kơ sa hrơi ƀơ khăp, samơ̆ abih bang bruă ñu ƀu dưi lợi dụng samơ̆ ta. Có thể ñu lợi dụng bằng lời nói, nhưng mà tư tưởng đầu óc ñu, ñu ƀu dưi lợi dụng ôh kơ. Tơ kơ ƀuh anŭn. Tui si kơ ƀuh hlăm kơ ñu hưn dah kơ tơlơi trình độ văn hóa. Mơ̆ dah anŭn thạc sĩ luật anai dih, trình độ văn hóa ñu mâo dih. Bơ tơlơi ñu mă bruă anŭn hlăm ai tiê ñu tơ ƀu thâo krăn ôh. Ƀiădah anŭn ñu yua msĕ si ñu Yuan ƀe ƀun ƀăt kôp kơ wa hăng kôp. Msĕ si ñu čang pơjing anăk Đêga drei, ñu mă kơ sa hrơi ƀơ khăp anai. Jing, ƀing ñu čĕ tơ tơdah mâo tơlơi rŏh gah, mơ̆ dah tơlơi tuh, mâo tơlơi jing anăk Đêga drei, ñu alih kơ sa čô ƀơ khăp anai. Ñu lĕ tơ mơi mâo. Ih tơ ngă dơ̆ng ih. Mơi mâo mâo. Snăn mơ̆, tơlơi anai, jing, tui si anŭn sa hrơi ƀơ khăp ñu ƀu thâo ôh, yua dah ñu khua mê mai bruă ñu. Khua mê mai, khua ñu, ñu pia anŭn kơ tơlơi kơ khăp kơ phung cộng sản Việt Nam. Lĕ một số thành phần ayŏng adơi anăk Đêga drei mă bruă, yua kơ prăk, yua ñu lĕ kâo anai mâo trình độ văn hóa, kâo anai dưi ngă bruă, ƀiădah trình độ văn hóa anŭn, ñu pia anŭn tẩy não čih laih. Ñu hrăm tư tưởng Hồ Chí Minh, tư tưởng Mác Lênin. Pơ phung anăk Nguyễn Xuân Phúc, Nguyễn Phú Trọng, laih anăk phung bà Ngân anai dih, ñu du học nước ngoài, ñu hrăm tư tưởng nước ngoài. Ƀuh mơ̆. Ñu jing, ñu čang brơi Yuan pia xóa bỏ anŏ tơlơi kơ ñu mă lŏn ala drei mơ̆ng thŭn 1975. Pơ anăk čô drei anŭn, ñu hrăm ăt lịch sử tư tưởng ñu mơ̆, ƀu thâo ôh kơ arăng mă lŏn ala. Anŭn rơnŭk drei anai anŭn, drei thâo săng. Kâo mâo hrăm ôh, ƀiădah hlăm kŏ dlô, hlăm tơlơi mĭn kâo, dơ̆ng nanao kơ tơlơi anăk Đêga, lŏn ala anăk Đêga drei. Dah Yuan mă. Tơlơi rơnŭk anai ñu ƀu dơr ôh, ñu dơr kơnơ̆ng hrăm, čang dŏ prăk piăng đôč. Snăn ơi khua mơčăm dŏ tơrmi dih anŭn čăp đấu tranh nanao mơ̆ kơ tơlơi anai. Čang brơi ayŏng adơi brơi thâo krăn. Sa hrơi tơnap anai mơ̆n tơpăn anai, sĭt tơlơi ñu jing. Laih anŭn sĭt tơlơi truh kơ čar Việt Nam. Jăk hĭn drei ñu pia anŭn lui wir. Đăm mă bruă tơlơi ngă asâo Yuan. Tơlơi ngă asâo Yuan drei yơh. Drei. Tơdah ƀu mdê ôh, đăm mâo khoan hồng ôh. Tơlơi soh ñu tơdah hrơi drei mâo tơlơi phat kơđi. Snăn kâo čang tă, snăn kơ tơlơi anăk Đêga drei, ƀuôn sang drei. Jăk hĭn drei anŭn mă bruă tui si kă, đăm mă bruă êgao ôh, dah anŭn ñu soh hlăm tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Arăng hrơi drei arăng mâo yua lŏ, arăng yua tơlơi phiăn hlăm quốc tế. Snăn. Yua anŭn bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang ih hmư̆ laih, dua ayŏng adơi kơmơi anai ră ruai. Tui hăng ayŏng adơi ta ruai lĕ, ih lĕ lăng thŭn kơ̆t, blan kơ̆t jing. Yua anŭn tơlơi anai hmâo mơi tui lĕ, hmâo mơi ƀu tui lĕ ôh. Yua anŭn dua ayŏng adơi kơmơi, mơi thâo kơ bruă, kơ arăng tơ mă bruă kơ pơanăp. Mơi krăn mơ̆ kơ bruă hrơi kơ̆t arăng čơpăt kơđi. Hrơi kơ̆t arăng kiăng sut đuaĭ kơ Yuan. Samơ̆ tơlơi anai mơi ƀuh, samơ̆ hơdră anai ƀu djơ̆ sut đuaĭ kơ Yuan ôh. Yuan tơ ñu đuaĭ ñu pô met wa. Yua dah hăng ta ruai hăng tơlơi găl hăng tơlơi djơ̆ lĕ ta lĕ kiăng sut đuaĭ anăm yơh. Samơ̆ tơlơi sut anai lĕ jing tơlơi phiăn quốc tế lĕ ƀu hmâo tơlơi phiăn sut ană mơnuih ôh. Ñu lĕ ƀu hmâo phân biệt, ƀu hmâo chia rẽ, ƀu hmâo ñu yua anŭn, li, pơkah pha pơrŭng djai mơnuih ñu lĕ. Samơ̆ abih bang bruă lĕ ñu dŏ hăng ta ñu khŏm trách nhiệm, ñu tui gưt tơlơi phiăn ta. Tơdah ñu ƀu tui gưt ôh, ñu tui đuaĭ ñu pô met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih thâo. Laih hrơi mơi kiăng, mơi arăng dŏ, ayŏng adơi met wa ta dŏ tơngia arăng kiăng phat kơđi Yuan, hăng ană mơ̆ng tơngia Đêga ta lĕ. Mơi ƀu dưi lĕ pơ ih ôh. Yua kơ dah, tơdah mơi lĕ lĕ, hlâo ih nao pơdjai brơi ƀing djă bruă anŭn anai, ñu ƀu găl yơh. Yua dah ta lĕ mơnuih Yuan, yua dân tộc thiểu số, ta pơdjai tơdang ta pô tơm. Ta hmâo bruă hăng Yuan, ƀu djơ̆ ta hmâo bruă hăng ană Jrai Brê ta pô ôh. Ană Jrai Brê ta hơnai lĕ, ñu ngă bruă ngă yua kơ prăk, ñu ngă bruă yua kơ ia tơpai, ñu ngă bruă yua kơ đĭ kơ pô ñu thâo krăn ôh, kơ ană biă čô čĕ ñu lĕ. Yua anŭn ta mă bruă ta brơi ñu thâo plih pran jua. Anŭn mơi pơhiăp anai mơi pơđung. Hăng tơlơi kiăng keh găl đôč, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih. Anai hlâo abih mông laih, anŭn, ih hlâo hiăp abih bang, ta pơjih, hăng tơlơi ôn sang ta. Snăn anai mông, anai mông čăm truh laih. Drơi thâo krăn, drơi thâo kơnăl. Yua kơ tơlơi lĕ anai ñu srăng jing. Drơi ƀuh laih brơi dih, hrơi 28 blan 6 thŭn 2022, arăng pia anŭn hội nghị thượng đỉnh tôn giáo toàn cầu, arăng kơñăm kơ tơlơi phung cộng sản Việt Nam vi phạm tôn giáo. Anŭn anai hĭn, kâo kơñăm tơlơi tal sa, tơlơi mơ̆ rup, hrơi 20 blan 8 thŭn 2022. Ma túy, ñu dŏ tơ krah ƀuôn Yô, xã Ea Ly, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Phung công an nao mơi, nao ngă sat kơ yua dah čang mă lŏn hma dih. Lĕ tal dua, hrơi 24 blan 8 thŭn 2020 anai. Mơ̆ sa boh dêh, dua čô phung công an giao thông nao tơ ƀuôn Pưng, xã Ea Ly, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Nao brơi sa čô mơnuih kĭ hră. Ƀiădah kĭ hră anŭn, kâo ƀu rõ nguyên nhân ôh, nhưng mà chắc chắn kĭ hră anŭn brơi hyu ƀat ôh, nao pui ôh, ƀiădah brơi ñu pia hạn chế. Tơlơi anai, ñu pia anŭn, ñu tước mă anŏ quyền tự do đi lại. Ñu vi phạm luật pháp quốc tế. Snăn, msĕ si, tơdah drơi mă bruă kơ phung cộng sản Việt Nam, jăk hĭn drơi mơdơi. Laih hrơi drơi mơ̆ tơlơi lŏn čar drơi čang mơ̆ tơlơi jing, drơi srăng khoan hồng pap drơi ih. Tơdah ih khăng khăng ƀu mă bruă ƀu mơdơi ôh, tơlơi ngă kơtang. Tơdah đăk Đêga drơi mơ̆ lŏn čar, arăng mơ̆ khoan hồng pap nao drơi ôh. Snăn kâo pơtă mơtam ayŏng adơi. Jăk hĭn drơi wir, mơdơi mă bruă. Anŭn mông, abih mông laih ayŏng adơi ah, dah ƀing ih lăng lu, ƀiădah mơi kiăng ih pơkă phung pha lu ƀing mơnuih ƀôn sang ta ƀuh tui. Kơ̆t ƀing ih mơi hmư̆ mơi pơhiăp, ka pơtŭm nŭm ôh, ka ƀu đuh klă ôh, ƀing ih ƀing luôn lĕ čơprai tiak lĕ kơ mơi ƀing mơ̆ng mơnit mông mơi lĕ lĕ.